Ajépa iporãite como cada día péina ñañeimejevy oñondivekuéra ko ára ñañamindu'u hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére, pévango ha'e la oipotáva. La vez pasada ñamohu'ãkuri la capítulo 4 del Evangelio de Lucas ha ko'ág̃a ñamoñepyrũta la capítulo 5 ha jaleéta desde el versículo 1 hasta el 3. La Jesús ojerurérõ guare la favor Pédrope ikatu hag̃uáicha oipuru chugui la ikanóa ombo'e hag̃ua la hénte atyeta oĩ va'ekue ijerére. He'i péicha ñandéve, Peteĩ jey Jesús oĩ jave yguasu Genesaret rembe'ýpe, oñandu ojopyha chupe umi tavagua ohenduséva Ñandejára Ñe'ẽ. Ko yguasu Genesaret hína pe al mísmo pe mar de Galilea. Jesús ohecha mokõi kanóa pe y rembe'ýpe. Umi pira renohẽha oguejy ra'e hikuái ojohéi hag̃ua irrekuéra. Jesús ojupi peteĩvape, Simón mba'éva, ha ojerure oñehomie hag̃ua ojehomie hag̃ua hyepývo pe y rembe'ýgui. Upéi oguapy pe kanóape ha upe guive oñepyrũ ombo'e opavavépe. Ajépa iñinteresánte la ojehúva ko'ápe. Jesúsngo ja osẽma la tupaógui ha he'íkuri la ihentekuéra iporã oikuaaha ótro ládo. Ha ko'ág̃a oho la mar de Galilea rembe'ýre ha upépe osegi chupe la hénte ha ojopypa chupe hetaiterei la oikóva la Jesús rapykuéri. Oñepyrũma ipopularetei ha'e. Ha ko'ág̃a de tánto ojopypa chupe la hentekuéra ha'e he'i Pédrope ikatúpe ojeipuru ndehegui la ne kanóa. Ha Pedro oipuruka chupe con gusto. Ha he'i chupe ijeikéna amo y hypymyi'ẽha gotyo. Ikatu hag̃uáicha ohecha mombyryve guive chupe la hénte ohendu avei la iñenseñánsa. Jesús ko yvy ape ári oĩrõ guare ojededika a tres kósa, oporombo'e, oporomonguera ha opredika. Ha ko árape ha'e ombo'éta hína la hentekuéra ha upépe ojevale la Pedro kanóare. Ha ndaha'éi Pedro kanóare añónte ojevalea, síno ke ojevale avei Pédrore, pórke Pedro la odesidía. Upépe oĩ kuri ótro kanóa, ikatu oipuru la ótro kanóagui, péro ko'ág̃a Pedro la iñamigove ha ko'ág̃a ojevale hese. Nderehe ha cherehéngo Jesús ha la ñande kosakuérare Ñandejára ojevalese avei. Ñañemoĩmíkena ipópe káda día ikatu hag̃uáicha ha'e ochuka ñandéve mba'eichaitépa oipota jajapo opaite mba'e. Ha ko Pedro oñemoĩ haguéicha Ñandejára pópe ha upéi jahechamivéta ko'ẽrõ rupi mba'e milágropa ojehu hekovépe oñemoĩ rupi Ñandejára pópe ha la hembipura avei omoĩ Ñandejára pópe. Ñandejára tanderovasa ko árape ñañemoĩke ipópe ñande ave ikatu hag̃uáicha jahasa porã. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.